¿Qué pasa, amigos? Muy buenas, bienvenidos a un nuevo vídeo. Bueno, aquí estamos con la bestia en la subida de Jaizkibel por la parte del Lezo, ¿vale? Hacia Fuenterrabía. Y acabamos de poner este tubo de escape y quería enseñaros pues cómo suena y demás, y luego os comento un poquito el modelo. Hemos puesto un escape de la marca china, barato, ¿vale? Porque estuve barajando alternativas y bueno, valieron una pasta. Una Krapovic, 1000 y pico, un Remus, bueno, 800, 900 euros. Y este escape me ha costado 85 euros, chicos, sí. ¡Yepa tú! Están subiendo un montón de motos hacia allí, además hoy hago bastantes motos. O sea que hoy el tiempo también invita a andar en moto. Y bueno, nada, lo que os digo, acabo de poner el escape y quería enseñaros pues cómo suena en esta subida de Jaizkibel. Así que nada, quedaos en el vídeo si queréis. Luego ya sabéis que en cámara los sonidos no salen igual ni de coña, ¿vale? Esto es así, ni de coña. Pero bueno, yo os enseño un poquito. La verdad que el sonido es espectacular. Nada que ver a lo que era antes, ¿vale? Nada que ver, chicos. Ya os lo digo. Nada que ver. Así que nada, vamos a montarnos en esta bestia que os enseño. Ahí tenemos otra KTM detrás. No sé quién es, se acaba de juntar, ya os digo. Se está animando la cosa. Y ya os digo, en cámara no sale igual el sonido, ni de coña. Esa que está detrás es igual que la mía, ¿vale? Es una Adventure. Es casualidad de la vida, han llegado ahora. Pero ya os digo, el sonido de esta moto ahora, es espectacular. Así que nada, si me queréis acompañar en este vídeo, pues vamos para allá. ¡Wow! ¡Wow! ¿Cómo se levanta esta japuta? Ya hemos pasado el rodaje, chicos. ¡Buah! ¿Cómo suena esta moto, por favor, ahora? ¿Cómo suena esta moto, por favor? No hemos tapado la pantalla, pero bueno. Es una delicia, chicos, ya os lo digo, ¿eh? Es una delicia cómo suena ahora esta moto. ¡Qué barbaridad! ¡Qué pasote! ¿Cómo suena, tío? No sé si las cámaras van a coger el sonido, ya os lo digo. Pero el cambio es brutal. Y vamos con DB Killer, ¿vale? DB Killer puesto. Si le quitamos el DB Killer, ya os digo yo que esto es una locura, chicos. Os lo aseguro, una locura, ¿eh? ¡Qué falta le hacía a esta moto este sonido! ¡Qué falta le hacía! Ya os lo digo, ¿eh? Estaba la moto pobre, ¿eh? Ya estamos con casi 1500 kilómetros. Hemos pasado el rodaje ya a los 1000, hemos hecho el mantenimiento de aceite, filtro, etcétera, ¿vale? Y ya... ¡Wow! ¿Cómo suena, por favor? No sé si la GoPro lo va a coger. Ya os digo, el sonido en cámara no suele ser igual ni de coña, ¿eh? Esto es así, ¿vale? Pero ahora, joder, esta moto acompaña. El sonido acompaña, chicos. Es que antes ya os digo, antes iba en la moto y nada, creo que de las motos que he tenido, la que menos ha sonado con diferencia, ¿eh? Ahora con la normativa Euro 5. ¡Wow! ¡Qué pasada! Ya veis cómo va esta moto, chicos, aquí también en curva. ¡Wow! Madre mía, cómo tumba. ¡Wow! ¡Qué pasada! ¡Oh! ¿Cómo suena, por favor? ¿Cómo suena, joder? Ahora sí. Ahora sí. Ahora sí suena a mi gusto, hombre. Estaba la moto que vamos. Era una pena, ¿eh? Tener una KTM con este motorrack 890, chicos, y que acelerarías en la moto y no irías nada más que nada, un poquito, nada, cero. Y ahora ya veis,
La moto suena escandalosamente bien. Si le quitamos el DB Killer es una locura, ¿eh? No se lo vamos a quitar. A lo mejor algún día que me metan en el monte y demás, sí, ahí, porque bueno, estamos en zona, digamos, más privada, entre comillas. Pero aquí si le quitamos el DB Killer, vamos a llamar mucho la atención. Y la verdad os digo, con este sonido que tengo ahora, voy súper contento, es más que suficiente, va muy bien. No molesta para nada. Para nada. ¡Qué gozada! ¡Qué gozada! Me encanta. ¡Wow! ¡Qué gozada, joder! ¡Wow! ¿Qué pasa cuando pones un tubo de escape? Que gastamos, yo por lo menos, más gasolina. ¿Por qué? Porque estamos todo el rato haciendo el tonto. Reduces. Porque ese sonido te incita, es música celestial. Voy a parar aquí la moto y os lo enseño. ¡Guau! ¿Cómo suena, por favor? ¡Qué barbaridad! Ya escucháis, chicos. ¡Qué pasote, Es increíble, 85 euros, puesto en casa 107 euros. Me vais a preguntar dónde lo he comprado, dónde no sé qué. AliExpress, chicos. Tenéis un montón, podéis coger lo que queráis. Pero ya os digo, suena increíble. Increíble, ¿Ya veis? Bueno, veis, escucháis. ¿Veis? Pero el sonido en cámara no sale igual, ¡Guau! ¡Qué gozada! Ese... ¡Buah, chaval! Impresionante. Es adictivo, chicos. Es adictivo el sonido. Mirad qué vistas, chicos. Mirad qué paisaje. Subida de Jaizkibel. Tenemos un poquito de niebla de fondo, pero bueno, no mucha cosa. Ya veo, os hice un vídeo, creo que aquí mismo, que me pilló una niebla increíble. A lo mejor luego, más adelante, más tarde, esa niebla viene para aquí y me pasa lo mismo, porque luego ahora me iré hacia otra zona y bueno, ya veremos. Pero os quería enseñar este escape, chicos. ¿Veis la estética que tiene? Es pequeñito, comparado con el otro que era mucho más grande. Ahora paro la moto para que escuchéis mejor. Pero guau. Ahora sí suena esta moto, joder. Ahora sí suena. Me podría estar así toda la tarde, chicos, os lo prometo. Toda la tarde. O sea, hemos quitado peso. Lo primero, hemos quitado peso. Y lo segundo, bueno, saludos aquí a los amigos. Y lo segundo, bueno, estéticamente queda más bonito. La verdad que es un escape bonito, estéticamente queda chulo, a mí me gusta, ¿vale? Y luego lo que hablamos, tenemos en internet muchas páginas, pero ya os digo, cualquier escape para una moto es una locura lo que valen. O sea, ya os digo, una Krapovic para esta moto, para cualquier moto, pero vamos, eran ya 1000 y pico euros. O sea, el Remus también que vende para KTM ese modelo de escape también eran 800, o sea, una locura, o sea, un escape. Yo, ¿qué queréis que os diga, chicos? Me parece una barbaridad. Hay gente que los compra y me parece perfecto, pero yo si valdrían, no sé, 200, 300 euros, pues bueno, pero yo gastarme 1000 euros en un escape, habiendo otras alternativas, luego me va a salir, ya sabéis, alguno por ahí, joder, pero sí, el otro está homologado y el que tú has puesto no está homologado, no sé qué. Bueno, ya me entendéis. Vamos con el catalizador. Hay gente que anula el catalizador. Mucha gente lleva estas motos con el catalizador quitado, que es obligatorio, esta lleva la Euro 5. Y bueno, pues bueno, hay gente que lo anula, le pone otra tubería, le pone otro escape. Yo solamente he quitado el silencioso original y hemos puesto este, ¿vale?
y vamos con DB Killer, ¿vale? Vamos con DB Killer, ya veis, está puesto, lo podemos quitar, ¿vale? Lo podemos quitar, pero tiene aquí un tornillito y sacamos y nos queda todo el agujero grande y ya suena que es una locura. Entonces, bueno, en principio ya os digo, yo voy a andar así por carreteras, luego cuando a lo mejor me metan en zona de campo, en montaña, en algunas pistas, pues bueno, como tengo ahí una llavecita, le quito y bueno, pues para dar un poco más del cante, ya sabéis, bueno, pues, pero con el ruido que suena es más que suficiente para mí, ¿vale? Seguramente a lo mejor para ti no, pero para mí es más que suficiente como suena ahora mismo. Pero bueno, este ya os digo, tiene una alternativa de, pues como muchos escapes, quitamos el DB Killer, pero bueno, ahora mismo, si no le abrimos gas y vamos normal, yo porque ir aquí en las... ¿Cómo va el de la KTM, colega? Es la tercera vez que le veo subir ya, se lo está pasando que te cagas. Una KTM, creo que era una 1290 esa, ¿eh? Me suena que sí. Y lo que os decía, que me he ido, me he puesto a ver la KTM y ya me he ido. Este escape, pues lo que os digo, es de la marca, es de la AliExpress y tenéis un montón de modelos. Ya digo, yo he cogido el más económico que había, os digo, creo que eran 85 euros o algo así, 85 euros, y con el envío en mi casa, creo que tengo la factura en casa, creo que han sido 107 euros. 107 euros contra 1000, vosotros mismos juzgaréis. Yo ya os digo, y si vamos por podemos ir con el normal, yendo normal, la moto, o sea, pasa súper desapercibida. Si la llevamos como hemos subido ahora, en la subida esta de Jaikibel, y le vamos dando en marchas cortas, pues sí que se nota que llevamos un tubarro. Pero si vamos, luego digo, en ciudad, vamos normalito, suena el popo como tipo trail, pero no suena escandaloso chungo. Entonces, bueno, pues ese aspecto no es como cuando quitas el catalizador, que lo quitas, le pones encima un escape, ya suena, pues ya me entendéis, ya suena exagerado. Pero solamente con el escape este que hemos puesto, suena, a mi gusto suena bien, y para mí es más que suficiente. Y estéticamente, os digo, me gusta cómo ha quedado. He tenido una pega con este escape, pero bueno, lo he solucionado. En este modelo de escape es muy fácil de quitar el escape. Solamente tenemos que quitar la abrazadera esta de aquí, ¿vale? Quitamos esta abrazadera de aquí, y que van dos partes, son dos U's, la quitamos, ¡plup! Quitamos el soporte de aquí, de este tornillo, y sale el escape, el original. Y para meter este, igual, este es simplemente que el original es entero, es silencioso, el original, repito, va con la tubería completa, y en este escape viene desmontado. Nos viene esta tubería suelta, de aquí agarra aquí, y luego nos viene el silencioso, ¿vale? Y luego lo agarramos ahí con dos muelles, un muelle y otro muelle a otro lado. Y este es un embellecedor aquí para tapar, para que no se vea el sistema de cierre, etcétera, ¿vale? Pero en esta moto, pues a lo mejor entiendo que al ser universal y viene para varias KTMs, pues no me coinciden los ganchos exactamente igual. Me refiero en recto. Tienes para agarrar aquí un gancho y otro gancho, y en el otro lado igual. Pues he tenido que girarlos un poco. Para que coincidieran rectos, este muelle lo he girado aquí. Pero si quiero que este muelle vaya recto hasta aquí, donde tengo el dedo, nos vienen dos anillas de estas para poder soldear. En el kit del escape, como os digo, estas ya vienen soldeadas, este cierre viene soldeado aquí, ¿no? Pero si queremos que el muelle quede recto, nos vienen otros dos muelles, repito, de estos, para ponerlo aquí, es darle 2 puntos de soldadura, ¡prop!, y en el otro igual, y nos quedaría el muelle recto. Pero bueno, yo no quería soldearlo, lo que he hecho es, en vez de que vaya recto el muelle, lo he girado un poco aquí, y he puesto un muelle aquí y otro aquí, porque eso entra macho y hembra, entra perfectamente, y por seguridad trae dos muelles para que haga el cierre y no salga los gases. No sale nada, no pierde nada, ya os digo, he puesto la mano y todo, no pierde nada de gases, ni por aquí ni por aquí, queda perfecto. Luego el amarre, ya veis, se pone aquí, se pone otra vez, ahí está de la KTM, joder, se lo está pasando, madre mía, se lo está pasando que te cagas. Y luego viene, nada, la abrazadera aquí para poner, luego si aquí le queremos poner alguna pegatina, nos traía una pegatina de... Es cierto, nos traía una pegatina de Akrapovic aquí para poner, yo no se la he puesto, pero sí que es verdad que viene una pegatina para pegar en el escape que nos imita a la Akrapovic, lo que es el adhesivo, viene para pegar ahí. Yo no se lo he puesto, lo vamos a dejar así de momento. Y bueno, ya os digo, queda más pequeñito, pero suena bestial. A mí me encanta. Así que nada, os quería enseñar mi nuevo tubo de escape y ahora sí estoy contento y a gusto con este sonido, porque ya os digo, iba en la moto y es que no me parecía que llevaba una moto trail, o sea, me parecía que llevaba una moto normalita de carretera normal. Es que ni eso, sonaba muy poco. Y ahora suena a mi gusto. Y bueno, pues nada, os quería enseñar
cómo sonaba el escape y la verdad que me ha encantado, así que nada, yo ahora me voy a dar una vueltecita por aquí. Hoy que hace bueno, vamos a aprovechar, ya empieza el buen tiempo, ya vamos aproximándonos ya un poquito al verano. Hemos tenido fuertes lluvias estos días, pero bueno, hoy ha quedado un día bonito y vamos a aprovechar que tengo tiempo. Y nada, con este escape vamos a estar unos días dándole un poquito porque el sonido es muy adictivo. Así que nada, chicos, espero que os haya gustado este vídeo y este tubo de escape que le hemos puesto a la bestia. Y con estos paisajes tan bonitos de Highkeeper me despido de todos vosotros y vosotras. Nos vemos en el siguiente vídeo. Un saludo para todos y para todas. Chao, chao. Adiós.